Puilano Pai Shok Paijak Oroni Naurai Okra Sungno Ani Kulumung Tai Cibaya Fado Tai Oro Manjak Paijak Okamini Joto Lukurongno Joto Ani Takuk Bukuk Mafa Ani Okra Chakrano Ani Kulumung Ya Fado Tai Hamjak Ma Ya Fado Norongni Kano Rachamung Bai Kano Shishadanani Jung Belai Kecai Jowi Jongo Kakayo Norok Chini Rachamung Rok Kana Tokjang Nahine Engkai o Rachamung Jotoni Bagai Kakayo Kana Tokjagano o Rachamung Chini Ha Amano Chini Ha Ama Bai Gedali Tongnai Tai Chini Ha Amano Lobui o Rachamung Sijagnani Kakayo o Rachamung Kana Tokjagano
belai khecha chano